for our meeting, okay? So, okay, everybody. First up from Mr. Tommy. He will show you where it's right. เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครั้งแรกของคุณตอนนี้นะคะเขาจะเสียงทายถูกกันหรือเปล่า Okay? Okay. Okay, so let's keep going. Okay, Tommy. Good time for you. Are you ready? Let's go, Mr. Tommy, walking in number ช่วย